Parey ou'n kapab remarke, aprezan ler pour nou bann nouvel sports, fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Nou vwar beach soccer pour komanse. One Stone i premye lekip pour kalifye final pour Lakoup Federasyon. Sa apre zot viktwar 6-5 lo Real Maldives dan match semifinal ki'n zwe ozordi. E se demen ki zot pou konn zot oponan dan final, letan venker group B, MLUH, i rankontre Sunrise, lekip ki'n fini dezyenm dan group A. Sa en match osi demen pou konmans apartir 5 er edmi apremidi, kot Beach Soccer Arena, e final sa konpetisyon pou zwe Sanmdi. Dan volleyball, se lekip Saint Louis Bombers, Outsiders, ASU ek Neo Boys ki bann sanpyon premye konpetisyon 4 kont 4 pour sa lannen. Pour Saint Louis Bombers, zot bat Breakaway 2-7 lo 0, set skor 26-24 e 25-21. Saint Louis Bombers pe aprezan mazin fini parmi bann meyer dan lig dezyenm divizyon pour sezon 2020-2021. Pour lekip Saint Louis Bombers ki pe zwe an ver, dan semifinal, zot fer tonbe Breakaway B 2 lo 0, ki met zot en plas dan final kont Breakaway A, lekip ki bezwen met tou deor pour pase devan lekip Airwaves 2 lo 1. Donk sa final 4 kont 4 pour bann lekip fanm dezyenm divizyon ti'n promet bokou aksyon. Konmansman premye set, la se ti bann zwer lantrener Ronald Wong ki met tou deor 9 lo 2. Vedir sa premye set ti byen pour sa lekip Saint Louis, zot devan 20 lo 16, zot ankor pe reste byen dan zwe. Saint Louis Bombers ti byen komann sa rankont, me apre pa kapab konpran ki ti'n arive. La se ti bann zwer kaptenn Tania Elizabeth ki refer konpletman, sirtou ler skor i ariv 24 partou. En premye set ki ti kapab al nenport kote, me Saint Louis gard son sanfrwa pour li sorti latet anler 26-24. Dan dezyenm set, Breakaway ti toudswit esey rod en serten fason pour kapab aranz keksoz dan zot zwe. An plis ki sa, zot ti mazin revanz zot dalon Breakaway B, 17 lo 13. Saint Louis ti pe byen tenir, vedir zot ti pe gard byen zot lavans. Bokou bann boul ti pe ganny mete dan bann pozisyon vid, ki la vedir ti pe byen marse par ler pour tou le de lekip, me Saint Louis ti reste pli byen dan sa kalite zwe. En dezyenm set ankor en pti pe dir lo kalite zwe ki sa de lekip ti pe anmennen, sirtou ler skor ti'n ariv 19 lo 20. Me Saint Louis Bombers ki pa ti tro anvi ki sa rankont i al desid dan trwazyenm set, zot toudswit fer sir ki la repran en pti pe kontrol e fer sir ki sa dezyenm set i fini lanmenm. Saint Louis Bombers i ale pour pran 25-21 e fer fini 2 lo 0. Nou'n pa'n mal debrouye, nou'n vin avek en lespri pour nou zwe, pour nou bate, pour nou gannyen. Nou'n zwe de match yer, nou'n zwe final ozordi. Mon krwar nou'n al ase byen, nou'n fer le mye posib pour nou gannyen. E zisteman, mon konnen sezon pe al konmanse, sa en pti avangou, konman zot pe al get sezon Saint Louis? OK, preparasyon pour sezon nou'n fini konmanse depi mwan pase. Nou pe vin pour nou bate, pour nou gannyen, nou anvi sorti premye oubyen dan premye trwa. Mon krwar nou ava fer ase byen pour sezon 2020-21. Match an zeneral ti enteresan. Nou'n ganny nou en konpetiter ase debrouye, nou kapab dir, ki fer sa konpetisyon enteresan pour sa final. Me selman, zeneralman, konpetisyon in al byen. Zis i mank partisipasyon. E mon lans lapel pour bann lezot tim ki dan dezyenm divizyon as well as premye pour vin partisipe dan sa bann konpetisyon. Zisteman, ki mannyer Breakaway pe al get sa sezon? Well, sezon, tou lazournen zot pe vini avek diferan kalite konpetisyon, lespri. Zanmen i settle lo en dat. Konmsi si nou ti ganny en schedule, tou tim ti ava konnen ki mannyer pour train. La avek sa bann problenm lokasyon pour training itself, en pti pe difisil pour nou kapab dir ki mannyer sezon pou ete. E dan final zonm dezyenm divizyon, Outsiders ti bezwen met tou deor pour zot pase devan Airwaves ki ti ranport premye set 25-21. Me dezyenm e trwazyenm set ti al byen pour Outsiders ki ti ranporte 25-18 e 16-14. Zwer lekip Outsiders, François Barra, pe resevwar lakoup sanpyon avek vis-chairman Federasyon Volleyball, Francky Etimier. Pourtan dan sa final kont Airwaves, lekip ki dan semifinal i fer tonbe zot dalon Airwaves Lad 2-0, zot donn randevou Outsiders ki li i met en favori ater la dan sa staz semifinal lo tapi, sa ti Saint Louis 2 lo 1. Toudswit, sa lekip an zonn, Airwave, i konmans tre byen dan sa premye set, 13 lo 10. Outsiders en pe tarde pour antre dan zwe dan sa premye set. La les bann zwer kaptenn Jason Bond pran kontrol. Terib la sa lekip Airwave, partou kote, devan konman deryer, lo backcourt, zot ti pe fer sir se zot ki ti pe reste sa meyer lekip. Byen konman en zwe lekip, tou ti pe byen marse, 21-19. Pour bann zwer manager Frankie Etimier, zot sorti byen la dan sa premye set, zot ki ti alaoter dan zwe, alor sa pa ti drol pour vwar zot pran sa premye set 25-21. Zot ledwa ti lo lakoup venker, me nanryen pa ti ankor garanti. Ler ou pran kont ki zot ti ape zwe kont en lekip Outsiders, la ti bann veteran dan volleyball. Me la sa lekip Airwave i les keksoz tonbe, zot pa kapab donn sa performans parey dan zot premye set. Outsiders ti ape tenir pli for, zot fer diferans 15 lo 9. Sa lekip an zonn pa kapab revwar zot performans, petet retrouv sa ki zot ti pe fer dan premye set, me sa pa ti arive dan sa dezyenm set. Outsiders, se ti bann veteran avek bokou leksperyans. Kot la, bann zwer ti pe kapab byen debrouye kont en zenn lekip. Sa lekip an nwar i fer sir ki dezyenm set i al byen pour zot, 25-18, pour fer ariv 1 partou. Trwazyenm set ti neseser, ti pou ale ziska 15, e ler ki sa lekip Airwave, vedir la, i pran pa enportan dan sa trwazyenm set, zot fer skor ariv 13 lo 7, vedir la, trwazyenm set ti pli byen plase pour zot, me apre en mank sa kalite dan zot zwe, sa 2 pwen pa ti vin ditou. La Airwaves i war zot tonm konpletman an deor sa zwe. Outsiders ki ti ape forse al zwe dan rezerv, kapab remet tou keksoz byen ater, e la, sirtou ler zot fer skor ariv 14 partou. En set ki a sa pwen ti kapab al nenport kote, me Outsiders pli anvi, se zot ki fer sir zot fer en diferans pour pran 16-14 pour fer fini 2 lo 1. Parey zot in swiv, match ti vreman balanse. Ler ou regarde sa tim i bokou pli zenn ki nou, bann marey dan zot 20s, so nou'n bezwen al lager dan rezerv. Sa trwazyenm set, in the end, nou leksperyans ki'n zwe en rol. E zisteman, sezon pe al debite tre byento. Mannyer zot pe al get sezon Outsiders? Nou pe challenge pour championship parey labitid e nou vin all out. Bann lezot tim met zot pare. Match, lekip ti ansanm, nou'n fer bann kalite game, zis, parey ou'n war, bann finishing ki bann zwer pa'n konsyan ki trwazyenm boul nou met dan kare nou oponan, nou fer ladiferans. E nou, lelan premye set, i pa'n marse dan dezyenm set, e parey ou'n war dan trwazyenm set, nou ti pe lead par 13 lo 7, enposib pour krwar, be Outsiders ti pli anvi gannyen, pli determinen, e mon felisit li pour sa final ki'n raporte. Ki pwen en pti pe zot lekip sa sezon? Sa sezon lekip, nou annan bann, enn de bann nouvo zwer ki nou pe ankadre, me selman laplipar nou bann zwer i la, nou pe antrennen depi apre nouvo normal, nou'n pran lantrennman, e nou esper nou Airwave pour la lannen. Nou pou annan ankor reportaz lo sa konpetisyon volleyball 4 kont 4, sa pour demen dan nou nouvel sports. Nou al Praslin aprezan, kot nou vwar windsurfing. Sanpyonna nasyonal ti'n ekspekte fer sa Sanmdi ki'n pase, me domaz pour sa 12 windsurfers, konpetisyon pa ti deroule pour le senp rezon ki letan pa ti favorab. I fer dezyenm fwa ki konpetisyon windsurfing in bezwen cancel pour menm rezon. Parey nenport ki konpetisyon, Sanmdi pase, bann windsurfers lo Praslin ti'n pare pour sa konpetisyon SYA National Championship. Apepre 12 partisipan ki ti osi enkli partisipan lo nivo youth, e parey labitid, byen boner bann windsurfers antouzyasm ti'n pare, lekipman pare, e la parmi bann senior, Bertrand Lablache, ganyan SYA Cup B wikenn pase, ti'n byensir pe vin tou pour sa enn tit. Parmi youth, favori Joshua Esther ti osi prezan. Ya, mon war en bon pe manrmay in vini, konmsi mon war manrmay i ankouraze. Konpran, i mank. Avan ti napa bokou dimoun, la mon war i annan plis windsurfer, i ankourazan konmsi, vi ki mon kontan sport mwan osi. Epi mon war i mank lankourazman. Napa dimoun ki pe ankouraze pour pouse pour sa sport. Konmsi mon war i ti pe konmans mor, la i pe konmans leve, gras a Bertrand pe rehoz. Yeah. Sirman apre wikenn pase, ti'n les krwar ankor en lot levennman enteresan. An total, wit lakours ti'n progranmen, me parey nou konnen, bann tel disiplin se nivo letan, sirtou lakantite divan ki determin tou. Letan ki bann partisipan i fer direksyon lo delo avek lespwar annan sa bon divan parey wikenn pase, me letan ki zofisye pa ti ankor satisfe avek nivo divan, ti'n deza met retar pour konmans lakours. Bann windsurfers parey Jacquelin Languila, Mervyn Edmond e lezot ti ankor pe pasyante pour ki divan i vant dan zot faver, me apre 2, 3 zerdtan lo delo e okenn parad ki divan pou korpere pour zot kapab konmans sa konpetisyon, bann organizater e chairman Lasosyasyon Windsurfing lo Praslin ti deside ki ankor enn fwa zot ti pou napa swa me pou abandonn sa konpetisyon. Sirman dezapwentman pour sa bann partisipan. Parey ou kapab war ozordi, nou'n sey nou mye pour nou fer nou National Championship, me domaz, nou'n espere ziska parey ou kapab war la 4 er. So nou'n bezwen anile e nou pou postpone li. Nou pa pou cancel li, nou pou postpone pour nou petet in 2 weeks or the week, next week. Nou'n espere, be divan let nou down, napa nanryen nou kapab fer, nou sport i koumsa. Nou next event basically pou Mahé Praslin. Be selman sa enn ki la nou bezwen get byen forecast, nou fer sir forecast divan i for, koumsa nou pa bezwen anile, espere ankor akoz parey ou kapab war van pe kit nou la. So nou bezwen vey byen kondisyon letan. Mon a dir ou mersi pour swiv.